Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Абзиара шәымаз. Аԥсны жәлар рпоет, Ҟабарда-Балкариеи Адыгеи жәлар рышәҟәыҩҩы, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи иахьа 100 шықәса ҵит. Апоет дыргәаладыршәарц Аҟәа ибаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, адепутатцәа, аиҳабыреи ауаажәларреи рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иажәеинраалақәа цәаҳәак иадамхаргьы ҿырҳәала изгәаламшәо маҷҩуп. Иара ибызшәа цқьан, иласын. Баграт Уасил-иԥа аԥсуа литература аҿиараҿы илагала ду аанижьит. Уи иҩымҭақәа еиуеиԥшым абызшәақәа рахь еиҭаргахьеит, ирҿиамҭақәа ирылхны акинофильмқәа ҭырххьеит. Адунеитә шедеврқәа ирыдукыло, аҩымҭа ссирқәа инарываҳаргыло, иахьа раԥхьаӡа зыхьӡ ҳаргыло Баграт Шьынқәба ирҿиара, иҟазара. Ҳара ҳзыҳәан милаҭк раҳасабала ҳбызшәа нырха шамоу, ҳмилаҭ аԥеиԥш дуӡӡа шрымоу еиҭах агәра ҳнаргеит абас еиԥш иҟоу аҟаза иааира. Баграт жәлар дырпоетуп. Мҩашьарада ижәеинраалақәа, ипоезиа, илакәқәа, иҩымҭақәа ҿырҳәала издыруа даараӡа ирацәоуп. Уи аҳәоит иара ажәлар дыргәҭылсоуп ҳәа. Апоет имшхьыра аҽны Аҟәа иара анышә дахьамадоу ибаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵарц инеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, адепутатцәа, аиҳабыра реилазаара ашәҟәыҩҩцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба дыздыруаз ирҳәоит, уи илаз ауаҩреи аразреи, иԥсадгьыли иуаажәлари рахь имаз агәыбылреи даҽакы ишаламҩашьоз. Гәҭыхас есымшагьы иман абри Аԥсны аразҟы. Избанзар, аамҭа цәгьақәа дрылсны даахьан, 30-тәи ашықәс бааԥсқәа, убырҭ зегьы иара хьаас иман, нас ашьҭахь аҵыхәтәан аибашьра иҟалаз, Аԥсны ицоз аибашьра ду, убри даара хьаас иман далацәажәон. Аибашьра ашьҭахьгьы шәара ижәдыруеит шаҟа рҿиамҭа бзиа аԥиҵаз ажәеинраалала, иҵегь ирацәаны агәалашәаратә мшқәа, мшыбӷьыцқәа рацәаны иҟоуп, макьана иҭыжьымгьы, аха абыржәы хтомкны иҭыҵыз ирҿиамҭақәа реизга раԥхьаӡа акәны абри акьыԥхь ҿыц иҟалаз ала инарҭбааны акьыԥхь иабеит, убри даара саргьы сеигәырӷьоит. Баграт Шьынқәба аԥсуара иазышәаҳәоз дреиуан, изааигәаз еснагь дрыхӡыӡаауан. Апоет имаҭа Леуан Миқаа иҳәоит, иабду иҿиҵааз шырацәоу, иҩымҭақәа ракәзар, еснагь ишицу. Сабду ҳара ҳиааӡеит, ахәыҷы есымша аидеал имазароуп. Сара сзыҳәан сшыхәыҷыз сабду дидеалын. Еицамкӡеит, уи иаҳагьы иацлеит, иахьа 50 шықәса сырҭагылоуп. Абри аидеал са сзыҳәан иаанхеит. Ԥсуа ҵасла ҳиааӡон, аԥсуа қьабз, аламыс, апату ҳала иааӡон. Ихадароу убри ауп, абду убыс агәыбылра ду анааирԥшуа, абзиабара, убри зегьы удукылоит, иаҳагьы ибзианы, игәынкыланы. Баграт Шьынқәба ибаҟа аҿаԥхьа ҳашкол хәыҷқәа инеимда-ааимдо апоет иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Сызқәыло мҩасы, сахьнагӡоит лассы, уи иалоуп сыԥсы, ԥсҭазаароуп са сзы. Баграт Шьынқәба ицәаҳәақәа: жәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз далнахит, иаԥсам дабаӡом. Апоет ихаҭа изукыр алшоит. Ашәышықәсқәа царгьы, аԥсуа милаҭтә литератураҿы зышьаҭа ӷәӷәаны иаанзыжьыз Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба игәалашәара еснагь ижәлар ирыцзаауеит. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ишықәс иадҳәаланы аԥсуа телехәаԥшра азырхиара иаҿуп апроект ду. Авторцәа рыгәҭакала ҳтелехәаԥшра аефир аҿы шәҩыла Аԥсны ауааԥсыра, аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа, Аԥсны аҩызцәа ароман Ацынҵәарах ахы инаркны аҵыхәанӡа иаԥхьоит. Ацынҵәарах аԥхьара апроект хықәкыс иамоуп аԥсуа бызшәеи алитературеи рымчи Аԥсны аԥшӡареи уи аҭоурыхи раарԥшра. Апроект алыршахеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз ацхыраареи, иара убас Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны, Москватәи аԥсуа диаспореи иҟарҵаз адгылареи рыбзоурала. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ҳазну аамҭазы апроект ахыркәшарахь инеиуеит, хара имгакәа ателехәаԥшцәа ирыдгалахоит. Аԥхьарақәа рҭыхрақәа мҩаԥысхьеит Москвеи Нхыҵ Кавкази. Символра ауеит Баграт Шьынқәба ииубилеи амш аҽны аԥсуа телехәаԥшра аҭыхратә гәыԥ Ҭырқәтәыла аус ахьауа. Уаҟа аԥхьарақәа ирылахәуп адиаспора ахаҭарнакцәагьы. Ҭырқәтәыла ароман аҭыжьра ҵакыс иаиоуз атәы еиҭеиҳәоит ауаажәларратә усзуҩ, ашәҟәыҩҩы, Ацынҵәарах аҭырқә бызшәахь раԥхьаӡа еиҭазгаз Ҳаири Қәҭарба. Ҷара иазкны аинформациа, адырра змаз маҷын. Уи иаҳдыруазгьы ажәлар ианраҳҳәалак, уи аҟара ирызхаҵаӡомызт. Аха Ацынҵәарах ароман аҟны ианаԥхьа, уи иалнаршаз убри ароман ҳажәлар рмилаҭ ахдырра ашьақәыргыларазы иалшаз даараӡа идууп. Сара издыруеит убри ароман иаԥхьаны, убри ароман аҟынтәи аинтерес зоуны, амилаҭ хдырра зоуны абра иааны иеибашьыз аҷкәынцәа, имаҷымкәан, ираҽаӡангьы иҟоуп. Иара ишиҳәаз еиԥш, ашьха ӡыхь еиԥш иахьхьа-хьхьаҳәа ицон ибызшәа, даараӡагьы ибзианы еилыскаауан. Ацынҵәарах ахаҟынтәи аҵыхәаҟынӡа ианеиҭазгоз, азнызаҵәык, азнызаҵәык иасзеилымкааз ажәак, убригьы исгәалашәаӡом, аха сан слазҵааит убри заҵәык азы. Убригьы сан исалҳәеит, абри узымдырӡои ҳәагьы дысхыччеит, шәазхәыц. Зынӡа ианеиҭазгоз, ишԥарҳәари, ажәаргьы сҭахымхаӡеит, ацхыраарагьы сҭахымхаӡеит, исзымариан. Абарҭ аминуҭқәа рзы амшын аԥшаҳәаҿы Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа имҩаԥысуеит асахьаҭыхҩы Диана Воуԥҳа еиҿылкааз асахьаркыратә инсталлиациа аартра. Уи лцәыргақәҵа Аԥсны жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иадҳәалоуп. Иаарту «Ажәҩан аҵаҟа апоезиа аԥшьаҭыԥ» ҳәа хьӡыс измоу линсталлиациаҿы иаарԥшуп асимволқәа рыла ишьақәгылоу агьежь. Агьежь ҟарҵоит 150 сантиметр зоура ыҟоу аԥсуа ахацәеи аҳәсеи рҭеиҭыԥш аазырԥшуа асимволқәа 12. Урҭ дасу рхатәы хьыӡқәа рымоуп. Иара убасгьы уи еиқәыршәоуп асахьаҭыхҩы лневербалтә алфавит иамоу 12 дыргарыла. Арҭ асимволқәа агьежь иахьҭаку ажәытәтәи амилаҭ чаратә кәашара аурашьа аадырԥшуеит. Уи ажәлар ракзаара, ԥхьаҟатәи рԥеиԥш иасимволуп, лҳәоит аинсталлиациа автор. Афинанстә цхыраара ҟанаҵеит амобилтә еимадара Аҟәафон. Аԥсуа сахьаҭыхҩы Диана Воуԥҳа лажәақәа рыла, ари аинсталлиациа мызқәак аус адылулон. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба диижьҭеи 72 шықәса ҵуеит маи 14 рзы. Убри ахҭыс инаамаданы ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аилак аԥшьгарала еиҿкаауп «Владислав иацы, иахьа, уаҵәы» ҳәа хьӡыс измоу аиԥыларақәа. Иахьа уи аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгаз аиԥылара иалахәын Владислав Григори-иԥа иааигәа игылаз ауаа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аилак аҟны имҩаԥгаз аиԥылара ашҟа ааԥхьара рыман Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны Владислав Григори-иԥа ивагылаз Октай Чкотуа, Леонид Заԥшьба, Витали Чабагәуа, Ерқан Қәҭарба, иара убасгьы Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ҳџьынџьуаа ирхылҵыз. Иацтәи, иахьатәи, уаҵәтәи ҳиааирақәа зегьы ихьӡ рыдҳәалоуп Владислав Арӡынба. Баша ирымҳәаӡеит абас, дагәылҵит, дахылҵит ашәышықәсақәа рҳа Аԥсны ԥшӡа аҳәынҭқарра наӡаӡа иазыргылаз акәаԥ. Владислав дыҟан, дҳацын, дыҟоуп еснагь. Ибзиоуп, уа ӷьара-ӷьараҳәа ҳлымҳа иҭыҩуеит, ишьҭазниҵаз ҳҳәынҭқарра, ҳзыҩнеиҵаз аҩны ихабыз ахааназ аԥсуа дыҟанаҵ ибжьы ықәыҩуеит. Владислав Арӡынба еснагь хьаас иман атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны, еиҳаракгьы Ҭырқәтәыла инхоз ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра. Аибашьра аламҭалазы иара Ҭырқәтәыла даҭааит. Иҭахын Кавказтәи аибашьра аӡыблара еиҟәнашаз амилаҭ реидкылара. Убри азоуп 1993 шықәса март азы ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы ахеилак заԥиҵаз. Уи иабзоураны имаҷыҩӡам Аԥсныҟа ихынҳәхьоу, иахьа дара ирыхшаз аҵара рҵоит ашколқәа рҟны. Урҭ аиԥылараҿы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, ирҳәеит ашәақәа. Уарада зҳәоз ахҭырԥашқәа, акырынтә бираҟра зухьаз, акаҳара ианымшәоз абаашқәа, агара, агәаҟра иацәынхаз. Саԥсыуоуп, сахьиз абраҟоуп. Сабдуцәеи урҭ рабдуцәеи анышә иахьамоу саԥоуп, исашьоу срашьоуп, ақәеицәеи зегьы сара суаҵәыроуп. Абас жәлар рыбзиабара иаԥсахҵеины аԥсуа жәлар ргәаԥсаҿы даанхоит Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Уи иԥсҭазаара ҵакыс иамаз Аԥсны ахақәиҭра акәын. Уи хьыӡла-ԥшала инаигӡеит, ижәларгьы рашәа даԥсахеит. Ԥызада изныҟәом ашәарахқәа, аԥсаатә ԥызада иԥырӡом, ахрагьы ргәылаҳәоит ахра, руач лақәеиԥшьымха руӡом, зықәшәаз гәарҭан, мҳәамырӡа, ҿыц даҳзылԥха ҳагәцаракны, Анцәа дҳаиҭеит ҳара ԥыза, ҿахәы ҳәарҭас инагӡаны. Владислав иацы, иахьа, уаҵәы ҳәа хьӡыс изманы еиҿкааз аиԥылараҿы Аԥсны раԥхьатәи ахада изкыз ашәа иҳәеит ареспубликаҿы зҽаԥсазтәыз артист Герман Ҳашыг. Аиԥылара иалахәыз ирҳәон Владислав Арӡынба Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азаагара аус аҟны илшамҭа дуқәа ртәы. Арӡынба уихцәажәозар азхәыцрагьы аҭахӡам. Избанзар, ажәа ацәажәара уаналагалак, хаха, хымш, мызкы, ҩымз, хымз, шықәсык еиҭауҳәашьоу. Убри ҩыза дуаҩын, убри ҩыза дҵеин ҳара ҳзы. Леонид Заԥшьба Аԥсны раԥхьатәи ахада дзыхьчоз дыруаӡәкын. Иара ибзиан игәалашәоит 1992 шықәсазы Москватәи аиԥыларақәа шымҩаԥысыз, уи иацыз ауадаҩрақәа. Иара убасгьы иҳәеит Владислав Григори-иԥа иԥсҭазаара изныкымкәа ашәарҭа ишҭадыргылахьаз. Ус иҟан Шәачатәи аиԥыларақәа рҟынтә вертолиотла Аԥсныҟа ианаауаз, аха еснагь иара иааирԥшуан агәаӷьра, ахара, анаԥшра. Иахьа ибзоурала иҳамоу зегьы иара иоуп избзоуроу. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Владислав Григори-иԥа уахгьы-ҽынгьы ицыз ҳауп. Ҳара ҳаԥсынра, ҳауаажәлар ыҟаны Владиславгьы дыҟоуп. Владислав игәалашәара ахьынӡа иҳамоу, ҳаԥсынрагьы ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳауаажәларгьы аԥхьа ицо, иара игәы иҵхоз, ихы зқәиҵаз, иԥсы зқәиҵаз зегьы абри аманшәалара зегьы иаҳбоит. Владислав Арӡынба дивагылан Витали Чамагәуа. Иара ибзиан игәалашәоит аибашьра алагара амш иацыз ахҭысқәа. Август 14 рзы Владислав Григори-иԥа дҳәынҷан дыргарц азы агәыԥқәа арахь ишаарышьҭхьаз, иара ивагылаз зегьы аиааира агәра шырымгоз, иара ихаҭагьы рыгәра шимгоз амчратә усбарҭақәа рус зуҩцәа зегьы. Владислав Аԥсны данахагыла, даара аҭагылазаашьа цәгьан. Владислав иааигәара иҟаз абри аусҳәарҭақәа, абри збашаз аусҳәарҭақәа иреидгылаӡомызт. Иуҳәозар, иара ишьклаԥшуан, аха иара изы ҳаус руӡомызт. Министерство внутренних дел уагьы дара разведка ыҟоуп. КГБ аганахьала зынӡаск ҳа иаҳтәӡамызт, уи Қырҭтәыла акәын изыдгылоз, аԥсуаа аус руан, аха уа ихагылазгьы ыҟан. Иара ар разведкагьы, аиаша шәасҳәоит, аҵыхәтәаны аус ирзыҟамҵаӡеит, ирзымбаӡеит, амригал дара шаланы ишыҟаз, рыхԥхьаӡара шырацәахаз. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ирыцҵахоит ҳаԥхьаҟагьы. Урҭ ирылахәхоит Владислав Григори-иԥа ивагылаз. Дара иргәаладыршәоит аԥхьагылаҩ ду иҟазшьа, ицәаҩа, ифырхаҵара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ирҿиареи инысымҩа знымԥшуа афотосахьақәеи, зегьы еицырдыруа ироман «Ацынҵәарах» аиллиустрациақәеи рцәыргақәҵа аартын Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҟны. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ажәа азҟаза, Баграт Шьынқәба ииубилеи иадҳәалоуп ари ацәыргақәҵа аартра. Иара еиднакылеит 100 инареиҳаны еиуеиԥшым аамҭақәа рзы апоет иԥсҭазаара аазырԥшуа афотоҭыхымҭақәа. Игәоумҭарц залшомызт дара рхыԥхьаӡараҿы ишыҟаз Баграт Уасил-иԥа иԥсеиԥш бзиа иибоз, раԥхьатәи ишьаҿақәа ахьеихигаз, хыԥхьаӡара рацәала ацәаҳәақәа ззикхьоу Ҷлоу ақыҭан иҭыхыз афотосахьақәа. Дара инарҵаулан иаадырԥшуеит апоет иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара ҷыда. Иазгәаҭатәуп ицәырго афотосахьақәа зегьы рхатә ҭоурых шрымоу, еизгоуп аҭаацәаратә архив аҟнытә. Иҟоуп раԥхьаӡа акәны аҭааҩцәа ирыдгалазгьы. Иара убас араҟа ицәырган адунеи абызшәақәа жәпак рахь еиҭаго аҭоурыхтә роман «Ацынҵәарах» ала аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа иаԥырҵаз аиллиустрациақәа. Акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәеит ҩымз раахыс ацәыргақәҵазы афотосахьақәа еидкылара ишаҿыз. Ари ацәыргақәҵа ҩымз збоит аҿеижьҭеи. Ари азал ду аҿы ицәыргақәҵоуп аҭаацәаратә архив иалху афотосахьақәа рцәыргақәҵақәа. Иара убас Ацәыргақәҵа аартра иалахәыз ирҳәон арҭ афотосахьақәа ганрацәала апоет иԥсҭазаара шаадырԥшуа. Баграт дуӡӡа дызнысыз амҩа, дызԥылахьаз ауаа дуқәа, ирҿицаауаз шырацәаз ижәдыруеит абра иҟоу ацәыргақәҵа ҳанахәаԥшуа. Араҟа иӡырган ааигәа акьыԥхь збаз х-томкны иҟоу Баграт Уасил-иԥа иалкаау аҩымҭақәа реизгақәа. Апоет иуацәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит абас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа еиҿызкааз зегьы. Раԥхьа иргыланы абри аиҿкаара аҩаӡара ҳаракны зыбзоуроу аҟаҵара. Уи Баҭал Џьопуа иоуп. Баҭал Џьопуа абра афотоқәа зегьы еидкыланы дахәаԥшын, еибиҭеит, игәеиҭеит. Уи ашьҭахь Ҭемур Ҟаиҭан, уигьы даара дазааԥсеит, ижәдыруеит, абронза иалхны пиктограмма еиԥш амедалион ҟаиҵеит. Абарҭ аҷкәынцәа даара расҳәарц сҭахуп. Афотоцәыргақәҵа аартра иалахәын Ҟабарда-Балкариантәи, убас егьырҭ Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҟынтә иааз асасцәа, Аԥсны Ахадара, апоет иҭаацәа, иҩызцәа, ибзиан дыздыруаз, ауаажәларратә усзуҩцәа. Дара ирҳәон жәлар рпоет игәаларшәара ашықәсқәа иргәылаганы аагара аҵак ду шамоу. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагратәи актәи абжьаратә школ аҟны Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵара азгәарҭеит. Уажәы ишәыдаагалоит Гагратәи ателехәаԥшра иазнархиаз анҵамҭа. Аԥсны жәлар рпоет ашәҟәыҩҩы Баграт Шьынқәба 100 шықәса ихыҵра инамаданы Гагратәи абжьаратә школқәа рҟны имҩаԥысуеит аиубилеитә агәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа. Гагратәи абжьаратә школ аномер 1 аҟны ашәҟәыҩҩы ииубилеи ҷыдала иазнеит. Ақәгыларақәа ахьымҩаԥысуаз асцена аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рымчала Баграт Шьынқәба ироман «Ахаҳәаҩыс» асахьа иашьашәало ирхиан. Арахь имҩахыҵуаз ароман ҳагәылалоушәа ҳбоит рҳәон. Аиубилеитә агәалашәаратә усмҩаԥгатә иазкыз алитературатә-музыкатә композициа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкааз аицлабраҿы аиҳабыратәи аклассқәа рҵаҩцәа апоет иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи рзы рдыррақәа аадырԥшуан. Иара убас исахьаркны иарыԥхьон иажәеинраалақәа, инарыгӡон дара ирылхыз ашәақәагьы. Ҳазшаз Анцәа ду данишо ауаҩы, ашацәа ицыршоит иразҟы мҩа. Аӡәы ус баша ихазы мацара дымҩасуеит, егьи ижәлар рзыҳәан диуеит. Иԥсҭазаара мҩа уадаҩроуп, ԥҟароуп. Аӡәы аҭоурых данымхалаӡакәа диасуеит, даҽаӡәы жәлар ргәалашәарала издыргылоит ԥсра зқәым абаҟа, еицәалашаны ижәлар рҭоурых дагақәа дырзынхалоит. Ииашаҵәҟьоуп, жәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз далнахт, иаԥсам дабаӡом. Ухы-угәы иҭымҵуа амҳаџьыраа ргарашәа ҩаԥхьа рылаӷырӡ аанагеит азыӡырҩцәа. Иқәыргылан ароман «Ахаҳәаҩса» ацыԥҵәаха. Ԥшишь шьаҟан, уи ҵәахәқәа лыкәаџьоуп, уи смаҭа хәыҷуп. Хаала уа дысныҳәалоит, ӡыхәашьак унҭалар, аԥан уақәшәалар, ҵхыбжьон мҩакы унықәлар, умза ҭамшәалар, ҵла шшапак уалҟьар, амахә уԥыхьашәар, уи аумҟәыҵша, бамбыл иарҭагәылашәа. Маҭацәа ргарақәа рхәы узеиламхо, убас уаргьы уала убеиахо, уцаҭа амҵәуа, уӡлагара ӡагымхо, ужәқәа мшарыла, иахьгәарҵыз иламхо, уҽаҩра ҟало, уқәаҵ ахьырхәауа, уҽыжәлашьа, уҽыжәҵшьа, зегьы иџьаршьауа. Уаҩаԥшьла гәыӷра, илаԥш ухарамкәа, ныҳәаԥхьыӡ ада, шәиԥхьыӡ ушьҭамкәа. Баграт Шьынқәба шәышықәса ихыҵра иазкны Гагратәи аԥсуа школ аҟны еиҿкааз ахәылԥаз иаҭааз Гагра араион аҵара ҟәша аспециалистцәеи араионтә еизара адепутатцәеи, апоетесса Бела Барцыцԥҳаи, ашколқәа рдиректорцәеи аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәеи агәахәара ду рнаҭеит абас еиԥш апоет ду ииубилеи хшыҩзышьҭра аҭаны ҭакԥхықәрала иахьазнеиз. Зны ҳзыргәырӷьоз, зны ҳгәы ҳзырхьуаз, зны ҳзырҵәыуоз, зны аҭоурых ҳалазырԥшуаз, аԥсҭазаара ақәҵақәа зегьы хкы-хкыла ҳаргәылазырԥшуаз Баграт Шьынқәба ирҿиарамҩа зегь абраҟа иаҳшәырбеит. Иҭабуп. Баграт Шьынқәба икалам иҵхьоу шәкыла ирҿиамҭақәа еиҭагоуп атәым бызшәақәа жәпакы рахь. Адунеи аҟны еицырдыруа ироман Ацынҵәарах акәзар, ицәажәоит 40 бызшәа рыла. Баграт Уасил-иԥа иҟазара, иара иҟазара, ирҿиара, ибызшәа, абри ахәҭак, абри аԥсуа школ иҭоу ахәыҷқәа ишәзышьҭхар, ишәзыгар, ари бызшәа дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аиубилеитә агәалашәаратә усмҩаԥгатә иазкыз алитературатә музыкатә композициа хыркәшан аԥсуа кәашарала. Абарҭ аминуҭқәа рзы аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ииубилеитә хәылԥаз алагара рҽаздырхиоит. Уажәы ҳаҽлымаҳдоит уаҟа аус зуа ҳкорреспондент Наала Ақаҩԥҳа. Наала, изеиԥшроузеи аҭагылазаашьа? Фатима, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абарҭ аминуҭқәа рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны ауаа аизара иаҿуп, араҟа имҩаԥгахоит Аԥсны жәлар рпоет, ашәҟәыҩҩы Баграт Шьынқәба шәышықәса ихыҵра иазку аиубилеитә хәылԥазы. Уи апрограмма дазааҭгылоит Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Хәлыбзиақәа, Ельвира Анатольевна. Бзиара ббааит, Наала. Ишыжәдыруа еиԥш, арҭ амшқәа рзы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо зегьы иазгәарҭоит Баграт Шьынқәба ииубилеитә ныҳәа шәышықәса ахыҵра иазкны ацԥхьагәаҭарақәа. Иахьа асааҭ 1 азы иаатит ацәыргақәҵа ду ацәыргақәҵатә зал аҿы даара аинтерес зҵаз афотосахьақәа архив ӡырызгаз, иара убас аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа шаҟа анырра анаҭаз Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа аазырԥшыз. Уажәы асааҭ 6 рзы иаатит атеатралтә площадь аҿы, иаатит Диана Воуба лцәыргақәҵа. Ахәылԥаз еиҿкаахоит аԥсуа драматә театр асценаҿы уажәы хықәкы хадас иамоуп, ҩ-хәҭакны ишьақәгылоу иара ахәылԥаз, актәи ахәҭаҿы официалтә қәгыларақәа ыҟоуп, Нхыҵ Кавказынтәи, Урыстәылантәи иааз аделегациа ахаҭарнакцәа рықәгыларақәа, иара убас аҩбатәи ахәҭа, алитературатә сахьаркыратә композициа, Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа аҿар театри аԥсуа драматә ҳәынҭқарратә театр актиорцәа раԥхьареи. Хықәкы хадас ирымоуп арҭ ақәгыларақәа Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа иара асахьаҭыхратә ҟазара, атеатралтә ҟазара, алитература, апоезиа шаҟа анырра анаҭаз адырбара, иахьатәи аҿар, иахьатәи ҳактиорцәа, зхы алазырхәо зегьы шаҟа амч ҿыц рнаҭо ари апоезиа, дара изҿызаалак рхатәы ҟазаратә хырхарҭақәа зегьы рҿы. Иҭабуп, Ельвира Анатоли-иԥҳа. Ажәа бымоуп, Фатима. Наала, иҭабуп, уажәы амш зеиԥшрахо ҳаилыркаауеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Нас изеиԥшрахозеи урҭ амшқәа? Уи атәы ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, асабша аԥсҭҳәақәа хылоит, аха зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Амҽыша амш аҩбатәи азбжазы ақәа леира алшоит. Аҳауа ԥхара уахынла 15, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Шырԥшалатәи аҳауа цәаакыра 69% ҟалоит. Аԥсшьара мшқәа раан аԥша еизадахоит, секундк ала аласра 3-5 метр 7 метрк рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну: Еиԥӷа уахынла 7 градуск, ҽынла 13 градус. Ԥсҳәы уахынла 6 градуск, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 9 градуск, ҽынла 17 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа: Гал уахынла 13, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Тҟәарчал уахынла 10 градус, ҽынла 20 градус. Очамчыра уахынла 13, ҽынла 23 градус. Гәылрыԥшь уахынла 13, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 14, ҽынла 24 градус, Пицунда уахынла 13, ҽынла 24 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 14, ҽынла 24 градус, Афон Ҿыц уахынла 15, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 14, ҽынла 24 градус, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы лассы-лассы аԥша асуазар, иааиуа амчыбжь азы ақәа леиӡом. Аԥсшьара мшқәа рзы шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит, аманшәалара шәыцыз. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, аха аԥсуа